No to Tintyn. Zaś nie umiem na ekran przeskoczyć. Dobra. Witam ponownie, trzeci odcinek. Co mogę powiedzieć? Pułapki zostały pokonane. Bez żadnego problemu. Bez mała. Cisnymy. Co? Nie! No już myślałem, nie? A to by wróciło? Nie wiem. Jakby tężny umfal. Dobra, lepiej save'nę. Czy tu coś jest do znalezienia? No dźwignię na jednym przekręceniu. Ja myślałem, że jakieś apteczki może będą czy coś. O! Świeżby. A. No tak. Co to niby jest tutaj? Nic. Pamiętasz co to było? To się No a wcześniej? nie pamiętam. Bierzesz kielich i za tobą jest ściana i z niej wyłażą te. I oni są twardsi. Z granata. Panie kapitanie! Jak przytrzymasz, To wiem, jest timer. a jakie twarde, skurczybyki. No. Dobra. Leżą. To się łostąpi, Ja. nie? I po tej misji będą te babki. Ja. Łoje. No one są Łoje. denerwujące. Ciężki kąsek chleba. Jakbyś tak nie mogło wcześniej zrobić. No. O, I czekaj, a wejdź tam Kaj, oni wyszli stamtąd. Jest tam coś? Nie ma. w ogóle ciekawe, że oni tu siedzieli w tym. No ale dobra. Zapisz, bo jak wydupi, to Ja. już będziemy myli. A to tu. No, ej, czekaj. Dobrze, dobrze. Tu byłem dobrze? Nie, nie, nie. Tam, no. O. I jednej array i jednego treasura nie ma. Dobra, co by nie wydupiło? Oby. Ciemcia kciuki sobie Jest. nie wydupiło. Działa. Potem przecież- Dobra, ja tylko moment zminimalizuję, bo czat się wydupcał. To moment. Oby nie wywaliło. Nie wywali. O, działa, dobra. Nie to. O, dobra. Ciulej. Ciulą. Well, what's happening? Helga. A moment, please, mein Director. Is it working? Please be patient. We Please. are operating under very difficult conditions here. Enough of your stalling. Tell me yes or A no. to enough of Will your it work? Stalin. Zawsze myślę. How many times do I have to remind you? This A is co ona a tam very niby powiedziała? complex and delicate operation. It cannot be hurried. We are not filling teeth here. Don't take that patronizing tone with me. Just a moment. Just W ogóle po latach jak się moment. trochę liznęło angielskiego, To się rozumie co gadają. no Extraction i process w ogóle is tak nie beginning. wiem co w tej grze chodzi. It is Yeah. only a matter of time now. Excellent. Full groza. No. Aż mało co się w batki nie posrałem. Dobra. Trzeba skopać szwabskie dupy. Szwabskie babskie. Poor Joseph. Look at him, torn to shreds. What could have done that? Nothing human. What are you all gawking at? You'll see worse than this if you don't get moving. Stop standing around Dobra. with your bombs. Nie. Ej, pa! Jaka twarda ty? Chodź sam. Dziękuję. One to 2 heady ze snajpy. Nie, 2 heady za snajpy to ci. Albo nie, spadochroniarze. No. Ale te też są mocniejsze, No nie? te są twardsze. Niby kobiety, a patrz. Wbrew pozorom. O, a tu. Ja.
No Ej. kiedyś się obesrałem, A jednak nie. ale teraz już nie. Get ready. Get ready. No. Jak nie chcesz wyjść, to ja cię wyciągnę. No Wow. tak, średnio to wyszło. No tak średnio. Kurde, twarde one są. Nie ma co. Ej, large health tutaj daje 20, a na najsłabszym daje 50. No. Bestia to jest najciętszy. A w New Order zaś ten nie jest taki trudny, ale jest jeszcze jeden poziom. Chyba. Ten... Czekaj, jaki on tam jest na tym obrazku? No, twój kościotrup, nie? No. Bo ten przed tym jest taki fest znerwowany, Ja. Move it, Zem. Your orders, my local Fiora. Deploy the remaining elite guard. Yamon! Ja wolę. No, dawać. Na pyrkę. O, rzecz. Zrobimy tak. No gdzie one są? E, Ja nie mogę, one są takie twarde. Najgorzej jak one te swoje kopytki robią. No. I ich trafić nie idzie. Stawiam, że przeżyła. No jednak nie. O! Tam jest, patrz. Płuca. Bugarów. Nie no, No to lobby feministyczne bez takich. zaszalało. O, Dziękuję. idealnie. Nasz poleciały. Bebechy. Ło! Ładna pani. Prosto w cyc. Nie była to najlepsza kryjówka. No. Jep. Ja nie. Nigdy w sumie nie wiem o co tu łazi, że tu się taki mroczny motyw robi na Ja też. Chyba mi się zdaje, że tam piorun wali. A może. Ło, ja się tu nie spodziewałem. Ło, ten moment jest paskudny. Tyle kobiet naraz. Too much. No. O kurde, low HP. A nie wiem... Dobra. O, pierwszy raz w życiu. No, bo nie wiem, czy tu jeszcze ktoś został. Ale chyba wszyscy. Weź sobie helmet. Wszystkie. Weź sobie save nim może. Tu już jest koniec misji. Aha, dobra. Będziesz mieć bossa. Helgę. No, zmutowaną zresztą. Gdzie ją dupnąć fajnie bombą na starcie, jak jej się bomba przeciepnie przez te No. kraty.
ogóle w tej następnej misji jest tak, że to się rozwala, nie? Mhm. I tam się da przejść. Tak? No, jak na to wskoczysz. No, change. Change. A jak jest po niemiecku change? Nie wiem. Zaraz sprawdzimy. Wczoraj było coś w tym, na plakatach w tym Wolfensteinie, ale nie pamiętam. Dobra, moi drodzy, żyjecie? Budźcie się, kto ogląda, pisze oglądam. Eliminate Helga von Bulow. Kiedy na tubach trzeci odcinek? Za niedługo. No, jutro najprawdopodobniej. What are you planning now? Zamiana I'm not umtausch. planning anything. Umtausch. I'm doing No. it. I'm getting that dagger. No, you can't do that. You'll break the inner seal. Czekaj, tam jest moja I'm szklanka? prepared to take that risk. You're prepared. Are you completely mad? Do you realize what will be unleashed? It will make all the rest of this seem like a minor annoyance. Ha! I don't care. I've waited my whole life for an opportunity like this. I'm not turning back now for some cowering bookworm and his pointless fears. Frau von Bülow, I warn you. If you persist in this madness, I will be forced to report your conduct to the SS High Court of Inquiry. Get out of my way, Zemph! Your feeble threats won't stop me. Please come to your senses. Stop this madness before it is too late. This is your last warning. No, you can't. At last. Oj, ten dźwięk tych takich dubów. Telefon obwisłe cyce. O nie, Już po nas. jesteśmy zgubieni. Cześć Knefel, trzymaj się. Taka apteczka dupna. Dobra, spróbujemy... Aha, jest jedna bomba. Spróbuję użyć dobrze. A to jest, że im się dłużej przytrzymie, tym na dłużej timer jest, nie? Dobra. Dobra, fall. A, podchwyciłeś z tego, z Fastrana. Ja. Znaczy nie, z tą bombą to ja już kiedyś próbowałem tak zrobić. No, ale ją to chyba by nawet 3 bomby nie ściągły. No ale zawsze warto pierdolnąć. Ja nie będę wrzucał, Na niech, pięć, na niech pięć wyjdzie. No i no czekaj. Dobra. Czekaj, bo ten... No wiem. O kurwa, zamroczyło. Jakby tak granaciki pociepło. A ona biega jakoś tak nieskoordynowanie. O. A, pieremie. Ło! Za fest. Cofnij się tam, Kajdzie. No. Leć. A te duchy aż tu dołażą, nie? Mhm. Dobra. To jest Helga zmutowana, tak. Potwierdzam. W sumie można z tego poszczelać. No to w sumie i tak potem jest... Akurat, nie? O, Leży. one kipną razem z nią? Nie. No jeszcze 2 wynik. Weź wypij winiaty, co się mają marnować. Na jakim to się robi? Na szczałkach, tych na dole. Nie tych. Aha, tych. Na kwadratowych, na... Kierch. Tu. A tych? O. A co to jest? Aha, to jest ten journal No. cały. I na jakim to się bierze? I na średniku? Czekaj. Koło L. Nie to. Aha. To się tak i tak? Nie. Nie na średniku. Czekaj, tak się przełącza. A na enterze? Nie, no czekaj, tu patrz. No. Obok wypił. średnika. Dobra. Ah.
Lyk, No. Borok. Ej, a w ogóle ja tego nie czaję. Bo ona tu leżyło zdupiona. No, Czyli to nie jest ona w zasadzie. nie, to jest ona, ale no... A zresztą chuj go wie. Pieron wie. No. Głowa. Komenigus do as, jak jest. Mother hen to Eagle's Nest. Mother hen to Eagle's Nest. Come in Eagle's Nest. This is Eagle's Nest. We read you, Mother. Ja myślałem, że te flaki u góry zbugowały. O, Ja. nie widać. Status is mission accomplished. We are inbound. To Well nie done, jest Mother ona, hen. tylko What strażnik. is the condition I of zawsze your myślałem, że passage? to jest ona. Ja też tak All myślałem. things considered, Tak powinien wyglądać w New Order. fine. Ja. Repeat. Blaskowicz. Passenger is doing fine. Mother hen out. To wygląda bardziej jak normalny hop, a w No. New Order wygląda jak... Jak no, po sterydach, tak mniej No. więcej. Poszło. To co? Change. No. Teraz jedna z moich ulubionych misji. Zapora. Dam. Dawać mi to. Well, gentlemen, it's been 48 hours since our man Blaskowitz returned from Castle Wolfenstein. That's given us ample Wolfenstein. time to digest his findings. Findings which are, to say the least, astonishing. That's an understatement, sir. The question I'm putting to you all now is this. What are the Nazis A really Forest, up a to? nie Zapora. Well, sir, to put it bluntly, Forest? I don't think we know enough to answer that Kurde. question. No nie. Really? Don't get me wrong. No We've tak, learned plenty Forest. about To their potem rakieta, nie? capabilities. That alone No. scares the hell out of me. Here, here. But, Yes, Jack? well, there are two things that still bother me. Exactly what is this dark night they all seem to be so interested in? Well, what did our research come up with? Nothing. A complete blank. Well, it's obviously more of their jiggery-pokery raising the ghoulies rot. What's the second thing, Jack? The second thing is Death's Head. Now here we have probably the single most dangerous figure in the entire Third Reich, and still we don't have a clue about his connection to all of this. Death's Head? Haven't our sources placed him at the secret rocket base in Kalamarundi? Bo nawet tymi Well, that's brwiami correct. ruszają. Yeah. In fact, as luck would have it, our man Blaskowitz is headed there now. He is? Yes. His orders are to infiltrate and sabotage the entire V weapons complex. With any luck, he might even get his hands on the latest experimental Cobra. The Cobra rocket plane. The very one. That's exciting news, sir. So, what would you say, Jack, to my instructing our man to keep his eyes and ears open for any links to projects involving the paranormal? I would say that was an excellent idea, sir. I wszystko jeden hop, nie? A on by mógł tą wojnę w sumie w pojedynkę wygrać. No. Bez problemu. Ulubiona misja. Hey, Rudolph. There's a parachute. O! Coś nie wejszło. No, nie wlazło. No, O! kurde. Już koniec? Nie. Tu jeszcze nie mogą strzelać. Super woda w ogóle, wygląda jak... Jak, Kapsula lodu. jak szarlejka. Ja. Nigdy z tego nie strzelałem. A czekaj, to szło mieć dwa? Ja, ale to No. potem. Z tym czołgiem, jak ten PZ, No. PZ4 bodajże? Tam jedzie. Ja nie mogę, jak ja tego momentu nie lubię. Żeby się inno nie zbugowało jak u ciebie. No kurwa.
Co, zmiana czy ten? Nie, nie, ciulej, co ty? Jakby my się tu mieli zmieniać, to by musieli No w sumie- wkurgać. Ja chyba haliłem quick save'a, nie? Chyba ja. No i tam ten gnój siedzi, nie? Ja w sumie nie wiem, czy on mnie tu widzi? Nie, teraz jest tyłem, ale mi się wydaje, że on się obraca. Bardzo możliwe, że tak jest. O, dobra, przeszedłem. Przynajmniej ten moment. Szybko. Ło, Widział? nie wiem, ale patrzał się w tą stronę. Nie. Nie widział. Nie widział. Niech się obróci. No. Ło, patrz, samolot. Szkoda hopa. Dobra, teraz tam tych dwóch. A tu jest ta snajpa taka super noktowizyjna, nie? Ja. Nie! Było Biegnę blisko, jednego. ale nie enough. No, spróbuję tam podbiec bardziej. Panie widzą mnie. Lol. Nawet nie strzelili. A tam jeszcze ten jest. Hey. Hello. It's me. Ja tam był alarm? Rozwaliłem go? Kurde. Mi się wydaje, że był. Ja nawet nie wiem, czy tu trzeba te alarmy rozwalać, czy nie. Nie no, słychać, że ten... Znaczy to chyba chodzi o to, no ja. Żeby oni po prostu nie uruchomili. No tak, nie ma nic, że ten... żeby je zniszczyć. Ej, czekaj, ja spróbuję coś takiego... Chociaż nie... bez sensu. Tak, żeby tam wleźć do tego auta, bo to auto potem tam wjeżdża, nie? No, no. No to chyba się tak nie da. Ale, a widziałeś w ogóle coś takiego kiedyś? Nie. Is there anything special to report, Corporal? Chyba najpierw tego załatwimy. O, najlepsza broń na świecie. No i no nie do tej misji. No, na następnej będzie. Dobra.
Teraz Chyba, mam- że scena przełączył. Daj F1. Ja. Na F3 jest scena. Inaczej, musiał ci się tapnąć. Zaraz będzie. O. To przepraszam. To najpierw ci. Pyk, pyk. I tego momentu nie lubię. Bo ten pan musi być tutaj w tym oknie. Bo jego się na hita nie zabija. Jak on jest za oknem. No, widzisz to? W sumie to ten celownik utrudnia teraz, no. Może mnie tak. A jak podbiegnie? No i chuj. Nie ten refleks. Najpierw tego z dołu muszę ściągnąć. Kurwa, nie pamiętaj tej misji siema. Siema, siema. Jak można tej misji nie pamiętać, to jest... Też wydopiło. Dobra, odpalaj. Lol, a ekran został na tym. Idź pan. Coś nie tak. Trzeba O. to zaraportować Gabenowi. Gabenowi. No. Chuju. Gra nie działa. Nie no, dziwne, żeby gra na Steamie kupiona, nie? No. Człowiek chce być uczciwy, to mu kłody pod nogi. No tak. Biednemu zawsze Wiadomo. w oczy i wiatr w dupę. Ja. And now, once again, I would like to make it very clear. My God. Najpierw ten. A jakbyś tam podszedł se? W sumie chyba się nie kapnie. Spróbuję najpierw tak. O! Jest ten refleks. Grało się w CS-a. Z buta, wiem. O nie, ktoś powiedział jest... Nie, Someone there? mam nadzieję, że nie włączą tego alarmu. Chyba wykrakałem. No, Padł. dawaj na solo, dawaj na solo. Dawaj. Padaczka, atak. Chciałbym tak widzieć takiego oficera niemieckiego, co by tak skakał. Ja. Że to- No kurde! To jest coś pechowa misja. To są podwójne utrudnienia. Nie dość, że poziom trudności jest trudny, A może to... Wreszcie- Może to chodzi o to właśnie w tym poziomie trudności. że wydupia. No. Może. Dobra, bo mnie chyba ktoś stąd widział. Najpierw pójdziemy... Nie ma. Dobra. F5. Teraz załatwimy oficerka. No Czy to będzie koniec? Mam nadzieję, że nie. Chyba... Chyba Nie tym razem. Zaraz się przekonam. Tu nic nie ma. No właśnie. No, O tej nie wiedziałem. takie rzeczy.
To do Thompsona. To na bogatości. Skąd Niemcy mają amunicję Do Thompsona. No. To jest podejrzana mocna sprawa. Dobra, zapiszemy, bo jest dobrze. Aż za dobrze. No. Czy ten pan mnie zauważył? Chyba nie. No. Patrz, oby działało. Jest. I to ino jednego treasura nie ma. No, w sumie to nawet nie wiem, gdzie to był treasure jakiś. A Temps 2. Nieźle. 2? Mi się zdaje, że więcej było niż 2. Chyba z 4 co najmniej. Ale mniejsza z tym. Jak pokazało, że 2, No. to 2. Wat? Nie pamiętam czegoś Dobra, takiego. change. Ja. Dobra, ja sobie tu zakończę odcinek. Także na YouTubie wiadomo, łapka w górę w opór. I zapraszam na Hitboxa, bo na żywo o wiele więcej zabawy jest. No.